Ye^le^mi 1155. Wuov pin sou ninh nyei zaang nyei ga'ndiev. Nzaangc jieqv gorngv, Njoux Ye^le^mi cuotv siouv wuom nyei kuotv. 38 zaang da'yietv yiemc. Matv^taan nyei dorn, Se^faa^ti^yaa, caux Batc^heu nyei dorn, Gi^ndaa^li^yaa, caux Se^le^im yaa nyei dorn, He^hu^kan, caux Man^ki^aa nyei dorn, Batc^heu, haiz Ye^le^mi gorngv mbuox zuangx baeqc fingx nyei waac. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh yiem naaiv norm zingh zungv oix zuqc daix nzuqc ndaauv. Oix zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx, zuqc wuon-baengc daic, mv baac cuotv mingh lorz Ken^ndie Mienh wuov deix duqv. Ziangh jienv se ninh duqv ninh nyei maengc benx mborqv jaax duqv daaih nyei zingh nyeic duqv maengc ziangh. Da'faam yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Naaiv norm zingh zungv oix zuqc jiu bun Mbaa^mbi^lon Hungh nyei jun-baeng nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc caangv duqv mi'aqv. Wuov deix jien gorngv mbuox hungh diex, Tov bun naaiv laanh mienh zuqc daix daic, weic zuqc ninh zorqv naaiv nyungc waac mbuox zingh gu'nyuoz zengc njiec nyei baeng caux zuangx baeqc fingx, ziouc bun ninh mbuo nyei buoz mau hnangv laanh mienh maiv zeiz oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv longx. Ninh oix bun ninh mbuo zuqc kouv hnangv. Se^nde^ki^yaa Hungh gorngv, Ninh yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Hungh diex maiv haih zoux haaix nyungc ngaengc meih mbuo. Ninh mbuo ziouc zorqv Ye^le^mi longc hlaang bungx njiec bun ninh yiem hungh diex nyei dorn, Man^ki^yaa, nyei siou wuom kuotv gu'nyuoz. Wuov deix siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz. Wuov norm siou wuom nyei kuotv maiv maaih wuom kungx, maaih wuom-bamc ndorngh. Ye^le^mi ziouc zemh njiec. wuom-bamc mi'aqv. Yiem hungh dinc maaih dauh im doz nyei E^ti^o^mbie Mienh, mbuox heuc E^mbetc^mi^lekv. Ninh heuc gorngv, haiz gorngv ninh mbuo zorqv Ye^le^mi bungx njiec siou wuom nyei kuotv wuov zanc, hungh diex zueiz jienv Mben^yaa^min Gaengh Ndaangc. E^mbetc^mi^lekv ziouc yiem hungh dinc cuotv mingh gorngv mbuox hungh diex. Yie nyei ziouv hungh diex aah! Naaiv deix mienh zoux bun douc waac mienh Ye^le^mi nyei nyungc-nyungc sic se orqv haic. Yiem wuov ninh zungv oix ngorc daic weic zuqc zingh gu'nyuoz maiv maaih yietc deix nyanc hopv aqv. Hungh diex ziouc paaiv E^ti^o^mbie Mienh, E^mbetc^me^lekv. Ninh gorngv, Oix zuqc dorh yiem naaiv nyei buo laanh mienh mingh douc waac mienh Ye^le^mi wuov. Ninh maiv gaengh daic. Oix zuqc yiem siou wuom nyei kuotv cie ninh cuotv ndaangc. E^mbetc^me^lekv ziouc dorh wuov deix mienh caux jienv ninh mingh. Ninh mbuo mingh taux hungh dinc, taux sou-biuv, siou lui-huv nyei dorngx, lorz loz-ndie caux lui-houx huv longc hlaang bungx njiec siou wuom nyei kuotv bun Ye^le^mi. E^ti^o^mbie Mienh, E^mbetc^me^lekv, mbuox Ye^le^mi, Zorqv baah nyaanh caux lui-houx huv fapv jienv hlaang caux buoz sai ndie, buoz sai ndie. Ye^le^mi ei jienv zoux. Ninh mbuo ziouc longc wuov deix hlaang cie ninh cuotv siou wuom nyei kuotv. Ye^le^mi corc yiem siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz. Norm hoc dauh, Se^nde^ki^yaa tov Ye^le^mi tengx caangh laangh. Mbienv nzuonx bung oc. Dungx bingx haaix nyungc maiv mbuox yie. 15 yiemc. Ye^le^mi gorngv mbuox Se^nde^ki^yaa, Se gorngv yie mbuox meih, meih ndongc haaix zungv daix yie maiv zeiz? Se gorngv yie tengx meih caangh laangh, meih yaac maiv muangx yie. 16 yiemc. Se^nde^ki^yaa Hungh ziouc bingx jienv taux caux Ye^le^mi houv waac gorngv, Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv, dongh bun yie mbuo maaih maengc wuov dauh, houv waac gorngv, Yie maiv daix meih yaac maiv jiu bun meih yiem lorz meih nyei maengc wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. 17 yiemc. Ye^le^mi ziouc gorngv mbuox Se^nde^ki^yaa, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih nyiemc suei zorqv ganh fungx bun Mbaa^mbi^lon Hungh nyei jien, meih ziouc duqv maengc cuotv naaiv norm zingh ziouc zuqc jiu bun Kin^ndie Mienh. Ninh mbuo yaac maiv longc douz buov aqv. Meih caux meih nyei biauv zong mienh yaac duqv ziangh jienv. 18 yiemc. Se gorngv meih maiv nyiemc suei, maiv zorqv ganh fungx bun Mbaa^mbi^lon Hungh nyei jien, naaiv norm zingh ziouc zuqc jiu bun yiem Kin^ndie Mienh nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc longc douz buov meih yaac biaux maiv ndutv yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev. 19 yiemc. Se^nde^ki^yaa Hungh gorngv mbuox Ye^le^mi, Yie gamh nziex biaux mingh bieqc Kin^ndie Mienh wuov deix Yiutai Mienh. Nziex Kin^ndie Mienh zorqv yie jiu bun wuov deix mienh, ninh mbuo ziouc zoux doqc bun yie. 20 yiemc. Ye^le^mi dau, Meih maiv zuqc jiu bun ninh mbuo. Tov meih muangx Ziouv longc yie gorngv mbuox meih nyei waac, meih ziouc duqv longx. Ninh mbuo yaac liouh meih nyei maengc. 21. Mv baac se gorngv meih maiv nyiemc suei, naaiv se Ziouv laauc yaangh bun yie buatc nyei sic. 22. Mangc maah! Yiem Yu^ndaa nyei hungh dinc zengc njiec nyei m'sieqv dorn zuqc dorh cuotv jiu bun Mbaa^mbi^lon Hungh nyei jien. Wuov deix m'sieqv dorn gorngv, Dongh meih bungx hnyouv nyei gorx-youz nduov meih yaac hingh meih mi'aqv. Ih zanc meih nyei zaux zemh njiec wuom-bamc. Ninh mbuo ziouc guangc meih aqv. 23 yiemc. Ninh mbuo oix zoux, oix zorqv meih nyei yietc zungv auv caux naamh nyouz jiu bun Kin^ndie Mienh. Meih ganh yaac maiv haih biaux ndutv ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Zungv zuqc Mbaa^mbi^lon Hungh zorqv. Naaiv norm zingh yaac oix zuqc douz buov qui. Se^nde^ki^yaa gorngv mbuox Ye^le^mi, Maiv dungx bun haaix dauh hiuv duqv naaiv deix waac, meih ziouc maiv daic. Se gorngv wuov deix jien haiz gorngv yie duqv caux meih gorngv waac, ziouc daaih lorz meih gorngv mbuox yie mbuo maah! Meih hnangv haaix nor gorngv mbuox hungh diex, hungh diex yaac gorngv haaix nyungc mbuox meih? Maiv dungx bingx haaix nyungc, yie mbuo ziouc maiv daix meih. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Yie qaqv tov hungh diex maiv dungx fungx yie nzuonx Yo^naa^tan nyei biauv yiem wuov daic. Nqa'haav zuangx jien daaih lorz Ye^le^mi naaic ninh, ninh ziouc ziux hungh diex mbuox ziangx nyei waac mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc maiv caux ninh gorngv haaix nyungc aqv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haiz ninh caux hungh diex gorngv waac. Ye^le^mi yiem jienv siouv gaengh mienh nyei laatc gu'nyuoz taux Ye^lu^saa^lem zuqc Kin^ndie Mienh zorqv wuov hnoi. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn taux bun yietc zungv longc hnyouv doqc nyei. Tin-Hungh ndau wuov ceix fuqv ceix cong-mengh bun mbuo oc.